Тӑвайра каяш шывсене тасатакан тытӑм пулнӑ-ха, анчах та юрӑхсӑра тухса ӗҫлеме чарӑннӑ. Таса мар шывсем вырӑнти юханшывсене юхса кунта пурӑнакансен сывлӑхне те, ҫут ҫанталӑка та шар кӑтартма пултараҫҫӗ. Паянхи кун тӑвайсем каяш шывсене тасатса тирпейлекен тытӑма хута ярассипе тимлеҫҫӗ. Каяш шӗвексене тирпейлекен малтанхи объекта 1982-мӗш ҫултах тунӑ пулнӑ. Тасатакан тытӑм тахҫанах кивелнӗ. 2020-мӗш ҫулта хыснаран укҫа уйӑрса панӑ май кунта хӗрӳ ӗҫе пуҫӑннӑ. Тасатакан тытӑма пӗлтӗр авӑн уйӑхӗнче хута ямалла пулнӑ, анчах та объекта хӑпартнӑ май чылай чӑрмав сиксе тухнӑ. Никӗс янӑ вӑхӑтра шыв хӑпарнӑ, проект хучӗсенче те йӑнӑшсем тупӑннӑ. Унсӑр пуҫне подряд организацийӗ ӗҫе вӑраха тӑсса янӑ. Ҫак очистной сооруженисем 2020 ҫулта строительство тӑвӑна пуҫларӗҫ. Кӑҫал ӗнтӗ строить туса пӗтересшӗн. Ҫак очистнойсене хута ярсан 500 кубометр кунне шыва тасатса кӑларса ярать ӗнтӗ. Ҫак вӑл Тӑвай тӑрӑхӗнчи пӗтӗм халӑхӑн тухакан шывӗсене тата предприяти шывӗсене тасатма пултаракан япала пулса тӑрать ӗнтӗ. Ҫак объекта хута ярсан юхса килекен шыв икӗ тапхӑрпа тасалса тухӗ, палӑртаҫҫӗ специалистсем. Ӗҫсене пурнӑҫлама 50 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Тӑкаксен калӑпӑшлӑ пайне республика бюджечӗ саплаштарать.